Hei tēnei rā ka kati te wā ki te hunga e tono ana i te tūranga o Moana, reo Māori. Neke atu i te 100 tono kua tae kē atu ki te kāhui ka whiriwhiri nei ko wai ka tū hei Moana i te putanga reo Māori o te kiriata nei. Hei tā Te Ōkiwa McLean e hiahia ana ngā ringatohu kia tae ake te putanga reo Māori o Moana ki ngā whare kiriata hei mātakitaki mā te marea hei te Mahuru, hei te marama o Mahuru. Nā, kia tuhuri ake tātou. He kiriata kua horapa ki te ao. What can I say except you're welcome. Ākuanei ka tāpaetia ki te arero Māori. It promotes our language in a really big way, I think, and it's already been so popular with our kids, so it's gonna be fantastic to now implement our reo into that. Kua hono tahi a Disney me te teihana pāpāho o Matewa ki te whakarewa i te kiriata o Moana i te reo rangatira. Ko Rachel House kei te whakawā i te taha ki te ao whakaari. We really do want someone who's very close to Auli'i, so we want her to be young and have a really great, you know, and um, joyful personality and have all of that warmth and that gentleness that Auli'i uh, possessed within, within the character of Moana. Ko Tuiri Waititi o Te Whānau-a-Apanui tētahi o ngā kaiwhakamāori, ko te reo kia tika, te reo kia rere me te reo kia Māori tā rātou e whai nei. Me te aha hei tāna, Ehara i te mahi māmā. Me whakamāori i te, me kī te kiko o te kōrero, me kaua i te kupu. So yeah, we'll be, um, it's been a huge challenge because you know you translate English and you get 10 more extra Māori words, so we're translating the essence of the kōrero. I know everybody on this island sings. Koni atu i te 100 ngā kiriata kua tukuna atu, ā, hei te rima karaka i te ahiahi nei kati ai ngā tatau, me te whakahau ki te hunga e pīkoko ana. Tukuna mai o kiriata, ā, kotahi anake te pō kei te toi, nō reira kia kaha koutou. Get in quick, kia kaha, just go for it, I mean you just don't know, you know, if you can do it until you try and just, just trying is um, to me a huge achievement. Hei te mutunga wiki nei tukuna atu ai ngā tino kiriata ki a Disney, kei a Disney hoki te whakataunga whakamutunga. Me te manako ia ka whakarewaina hei raukura mō te Wiki o te Reo Māori hei te Mahuru. Te Okiwa McLean, Te Karere.